Khowai Ramchandraghat constituency bai khopjak Uttor Padmabil ADC village Dalantila kamini simi Baijalbari thanglai sukhlaimani lahar kaham khe swnamwi rijakya kwtal khlaiwi. Kami amchaini lukurok sal kwdwkma romwi nasinglai tongmani buphuru o lama swnamwi rijakno hinwi. Thanglai sukhlainani belaino jwngjal wnglaijak amchaini lukurok. Lama tangwi swnamjakya hinwi kami amchaini lukurok bai swngjago sinai nuknai rokno. O lahar repairing ni bagwi approve sanction wngwi nokhorna haiphano samung khlaijakya wngwi visit khlaiwi berai naikha TTADC EM Suhel Debbarma. Dakti daktino o lamano swnamjaknani wngthung tei kami amchaini lukurok naikolwi khlai rinani wngthung hinwi lukurokno sakha EM Suhel Debbarma. Media rokno puilano hambai rwo. Chwng tini oro chini Ramchandraghat constituency bising khopjak. Chini Uttor Padmabil ADC village committee bising khopjak o lama, obo belai kheno kwcham lama. Chini o Dalantila kamini simi chini Paijabari kami thangma jora o lama chini public rok bisi kolokma romwi borok demand khai tongmani o lama repairing khlainani bagwi. Phiyaba chini area o chwng public bai always chwng swngjago, guri brum brum ba kami kami thang brum brum no chwng swngjago, buphuru lama wngnai, lama wngnai, lama wngnai. But chwng jephuru PWD office o thangwi khoj khlaikha, o lama already sanction wngkha, tei agency rok jotono ready wng baijak, phiyaba tamni bagwi o samung wngya. Chwng khoj khlaiwi chwng chini PWD department thang chwng kok sakha, PWD office o thang kok sakha. Tei bo sao o lama already wngjak, agency rok bo joto ready wng baijak, phiyaba obo dakti dakti no khlaijaknai. Hinkhe ang obono sanani muchungo chini amchaini lukurokno bo jephuru o jagao agency rok phai samung khlainai norok naikolwi khlai ridi, jahate dui number khlai samung khlai maya twi, jahate o lama rok khaimani 2-3 mas pore no uthogwi thangya twi borok naikolwi kaham khlaiwi chini public ni sarthe chwng khlainani wngthung. Tangkhe oro kebo jodi kebengmung tong hwnkhe chwng bono joto public bwchaui chwng o kebengmungni bini khorangwi chwng bwchanai. Tang hinkhe chwng naio, chini ADC ni samung wngthung, chini state ni samung wngthung, chini area o wngwi jahate chini lukurokni bagwi develop wngthung, jahate chini area ni develop wngthung, obo chwng naio. Amo hai kheno chwng bwskango bo joto jagao chini lama ni problem wngthung, twi ni problem wngthung, current ni problem wngthung, school ni teacher problem wngthung, hospital ni doctor kwrwi problem wngthung, kwbangma je jwngjal tongmani chwng kami kami amchai thangwi chwng omo hai kheno chwng chini area o chwng samung ma khlainai. Tei chini lukurokno bo ang omono teibo se haino hai request khlai phinai. O lama jephuru chengo, o lama chengphuru jephuru samung khlaio, chini oroni amchaini leader wngthung, chini public wngthung, kisa ma naikolnai tang hinkhe chwng kwbangma jaga nukjago. Samung chwng rohoro, kintu samung khlai phuru jephuru agency rok khai hinkhe borok thik mote samung khlaiya, borok thik mote khlaiya hinkhe tamo khai 2 mas, 3 mas pore kheno o lama uthogwi thango. Hinkhe haino hai chini public rok problem face wngo. Aboni bagwi jahate o lama kaham khlai khlaijakna wngthung, amo hai khlai je kebo kebengmung khlai ta manthung, kebo o jagao kebo bada bipoti khlai maya twi chini o lama kaham khlai samung khlai mana wngthung hinwi chwng tini officially bai kok sakha, borok officially kok rwkha, dakti dakti o samung dakti dakti chengjaknani bagwi. Hinkhe chini lukurok bo omono naio je aswk bosor romwi borok o lama ni problem je face khai tongmani, omono borok bo belai kheno khatungjak o lama dakti dakti repairing wngna hinwi. O lama khe biyang biyang digi thang? Omo chini Uttor Padmabil ADC village committee bising khopjago. Chini mo Paijabari ni simi Dalantila jora o lama already approve wngjak. Chini o jaga already approve wngjak. Omo bwskango dakti dakti samung chengjaknai. Omo ki wngko state ni khopjago na khe Omo ADC ni? Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana ni under o bo phaio. Jaga khe? Omo chini mo Uttor Padmabil ADC village committee bising khopjak. Tai chini oro o je lama thangnai hinkhe Dalantila tei Paijabari o lama. Bwswk bisi rok romwi omo je lama kwtal? Omo kwbangma bisi romwi o lama omo haino tongmani. Phiyaba tabuk already sanction wngkha, tabuk jodi khlai kha hinkhe o lama chini lukurokni bagwi belai kheno kaham wngnai. Aboni dakti dakti khlaina bagwi ang office ni staff rok, chini PWD office bai kok sakha, chini public rok belai kheno problem face khai tongo o lamani, watwi pam tingthung, hor tuk satuk thanglai su khainai nangthung, borok belai kheno problem face khai tongo. Aboni bagwi borok chwng jephuru area visit khainai phaio, chwngno always chwngno public rok swngo, "Sir, o lama buphuru wngnai, o lama buphuru wngnai?" Phiyaba omo already approve wngjak, tangwi ya wngwi tongkha. Aboni bagwi chwng PWD kok salaikha. Aboni bagwi oro jodi kebo jodi samungno kasui tongkha, khlai riya wngwi tongkha khe, chwng bini against o chwng bwchanai, chini sara public chwng bwchaui bini against o chwng bwchanai. Hambai.